Kikuami pole ma'temmo kamma' pau-pau. Salama' sitammu mali', paiman simanta kaboro', sande sibayo lindo, tama sakke sola nasang. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu dan Namo Buddhaya, salam kebajikan. Anta masakke mairi', marudindin sola nasang. Tabe' allo, tabe' bulan, siman langi' kalua'ta, tabe' ma'dika matasak, siman ampu lembang makaraeng. Tabe' to dikasiri' datu mata bubunna, siman to dikabangnga' tondon turunanna. Tabe' to sitarana kaluk mellao langi', siman to sisaladan sangka' turun di bintoen. Tabe' to sitarana pebose manda'na tondok, siman to siingko' pebise tang beluakanna te ma'lipu ditarik. Tabe' dandanan sangka' siman pa'paelean, ilan te lili'na padang di Balarandanan, tarik tikurandanna padang di Mengkendek, nalili' tongkonan sangpulo karua. Kikua tabe' tingayo boko'ta siman kanan kairinta. Langngan piki' la kipengkamoya, endek piki' la kipessimanni lako batang di kaleta situru' tage'-tageranta massola nasang. Kikua tasiparapa' pa massola nasang, tasita'tan pa angge mairi', poli' seleng piki' lentekta, kalili' pidoti langi'ta, allen pidatu-datunta, diong suleng karara'ta. Belanna inde aluk madatu, inde passalinan makaraeng, la dipasundun langngan lolokna, la dipaupu' rekke pendaunanna. Anna bendanmo inde to ma'bayu lamba' inde dio tongkonan, anna tunannangmo inde to massalempang rara' dio tando bulaanna inde esungan. Sisoi potekken tanda kapataloanna Puang Yesu dao kayu pea'ta' ulla'bak mintu' torro tolino. Kikuami pole ma'temmokan, tang la denmiki' la mareko langkan, tae'miki' la mongngo' pirik-pirik, sangadinna la sikare siri' datuki' lan te kapangngurrande-randean, la sikatangka ampu lembangki' lan te pa'samayan kurrean sumanga' passakkena inde tongkonan. Bapa dalam surga, berkati kami mempelai perayan kami ini, pemberkatan juga pemberkatan rumah dan seluruh keluarga besar tongkonan. Sudah memberkati kami semua dengan Roh Kudus, agar perayaan dapat berjalan dengan baik karena Engkau Tuhan kami ini dan sepanjang masa. Amin. Tabendanmo massola nasang, tatunannangmo sangge mairi'. Anta siumpu' matoto' Puang to titanan tallu, te dao to samba' batu lalikan. Belanna la tengkamo inde to ma'bayu lamba', inde to massalempang rara', nadoloan tanda kapataloanna Puangta Yesu Karistu, namatalalanni inde kayu salib. Tabungkai ullendui misa' penanian. Sulo Lalan nomor 85, lembaran nomor 1. Siulu' massola nasang, maikomi anta menomba, Unnannunnaikomi anta menomba langngan Puang. Menghadap ke altar, menghadap ke altar. Puang titanan tallu. Aleluya. Parentana Puang Yesu, sipakaboro'komi, umpatuladananni tu pa'kaboro'ku. Siulu' massola nasang, maikomi anta menomba langngan Puang Matua, Puang titanan tallu. Aleluya. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah, dan persekutuan Roh Kudus bersamamu. Dan bersama rohmu. Nalambi'mo allo maelo, nadete'mo kulla' mapeadadi. Te allo ditanda balo' kulla' ditoding rongko'. Naponnoi karongkosan nalempanni kamuparan. Belanna la dipasundunmo alukna papa dirassa sangka'na lentong ganna' bilanganna. Ullendui pa'passakke lako te tongkonan banten tongkonanna Puang Sanggalangi' sola Tumba Ebo'. Sola te diona alang tu leneunanna pare tallu bulinna pa'kenduanna ke'te' tallu e'teng. Iamoto misikorok londong kamu to ma'rapu tama te inan dipamaindan. La umpudi umpakala'bi' sanga madatunna Puang. Belanna tumba mamasena Puang Matua napalempan tama la'tangngami massola nasang. Randukmi rencanana unggaragai te tongkonan iate landa' sae lako allo totemo, la mipasundun alukna sola ada'na ullendui ma'tarampak lan te allo maelo. Anna torroan balo' inde kurian sumanga' anna unnisung panikuan pole inde polean paraya. Maikomi siulu' massola nasang tatukku sangattu', takui tu mintu'na lindo malingta, belanna kita te bati' to maliluki'. O Puang sumpu mamase, kupenassanni tu mintu'na kasalangku, belanna sipatu napapakkanni tu gau' kadakeku, ondong pole'pi belanna mangkana' untunaikomi tu sumpu mamase lako kaleku. Kukagi'gi' tu mintu'na kasalangku, nakudandi sisola pa'tunduammi, la umpemeloi gau'ku sia tae'mo la untengkai parentami. O Puang, kamaseina' te to kasalang. Dennopa na Puang Matua tu sumpu makuasa ungkamaseiki', umpagarri' tu kasalanta, sia unnanta'ki' mentama katuoan tontong sae lakona. Amin. Tama sambayang. Puang Ambe' Kapenombangki dao tangngana langi'. Kamumo Puang sumpu mamase, kamumo Ambe' sa'pala buda. Tu Puang lumbang petiro aluk tukku pemanta bisara. Kamumo tu tontong kitingara tuka' tang toreki manta lu langngan lan mintu' allo katuoangki. Kamumo tu mangka umpasisuka' bongi na allo, umpasikararo. Kamumo tu mangka umpatungara padang umballa' rante kalua', kini lolang undaka' katuoan. Kamumo tu umpalumbang langi' umpasumongko to palulungan. Tu mangka untampa uma ma'kambuno lumu', unggaraga panompok doke-dokean, tu tiballa lan te lili'na tondok, tu nanai lobo' pare tallu bulinna, kipokande silasa lan te kuli'na padang kalua. Kamumo tu mangka umpakalolo tetean tampo, unnete pananda uai, tu nanai bale untale kalena kande mammi'na torro tolino. Ondong polepi kitanda bilangi kumua, kamumo tu mangka umpasikodok londong mintu' to marapu tallang, unggaraga tengko situru', untampa batakan siolanan, umpokada-kada misa' bisara madepong bingka lan te lili'na randanan. Anna bendan matoto'mo inde tongkonan, anna te'dang batu lappa'mo inde salle a'riri untongloi tondok. La nanai unggaraga tengko situru' la ungkombong kada balo', kada malepong bingka bisara misa' bunganna. La napeloloi mintu' to marapu tallang ke denni sisala tindo, la naisungi to ma'kaponan ao' ke denni silenda-lenda pangngimpi. Anna ditambai tu pa'minnakan, anna diindanan pa'kalukuan, anna disalurundun tu kada la dipobalo', anna dibille beluak tu bisara la dipomarendeng. Anna sangindo' sangambe' mintu' tangkena rapu, anna sidullu kadadian mintu' sola nasang. Anna tontong mangoyo kayu mintu' pa'rapuan, anna bintin malepu tallang sanggenna ma'kaponan ao'. Apa kamu Puang Matua la tontong la mepatudu lalan, kada madotunni tu la kiposulu marorrongan lan mintu' tengka ke'de'ki. Iamoto Puang la tontongkan umbungka' sura' madatunni, umbillang bisara makaraengni, dennopa na iatu kada masero pindanni la tontong titanan balo' lan penaangki, anna manda' kiallonni mamma', mananna kitu la denni matindo lan mintu' allo katuoangki. Iamote tu pangandona taummi tu kisorong mati' kalemi, umpotete Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Taperangi tu kadanna Puang Matua. Pa'basan ma'pepissan ia lalan mai Sarambu Peada', pasala' 24, angka 3 sae lako angka ma'pempitu. Tete dio kakinaan nadibangun tu misa' banua, sia tete dio tangnga' melo nadipabantang. Tete dio kapaissanan nadiponnoi tu mai bili'na ianan keangga', sia maballo sanda rupanna. Iatu to kinaa matoto', sia iatu to unnampui kapaissanan umpasombo kamawatangan. Belanna sipatuko la parari situang pa'timbangan, sia iatu kapatalloan napaden kabudanna to ma'bisara. Iatu to baga tae' nalambi'i tu kakinaan, tae' natikku'bi tu pudukna lan to labangan. Rampo inde to tu kadanna Puang Matua, kupasangki sangtan. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Mazmur 84, refrain 127. Refrain 127. Berbahagialah orang yang diam di rumah-Mu, ya Tuhan. saalam. Jiwaku merana karena merindukan pelataran rumah Tuhan. Jiwa dan ragaku bersorak-sorai kepada Allah yang hidup. Berbahagialah orang yang diam di rumah-Mu, ya Tuhan. Berbahagialah orang yang diam di rumah-Mu, yang memuji Engkau tanpa henti. Berbahagialah para peziarah-Mu yang bertolak dengan penuh gairah. Berbahagialah orang yang diam di rumah-Mu, ya Tuhan. Ya Tuhan, Allah semesta alam, dengarkanlah doaku. Pasanglah telinga-Mu, ya Allah Yakub. Lihatlah kami, ya Allah Perisai kami. Pandanglah wajah orang yang Kau urapi. Berbahagialah orang yang diam di rumah-Mu, ya Tuhan. Bait pengantar Injil Alleluia 956, 956. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Bukalah hati kami, ya Tuhan, supaya kami memahami sabda Putra-Mu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Narondongkomi Puang Matua sola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Iamote tu Kareba Kaparannuan lu dio mai Yesu Kristus natonnoranni Santo Matius. Pa'pudian lako Puang Yesu. Iamoto minda-minda urrangii te mintu' kadangku, naturu'i, iamo dipasusi misa' to kinaa tu umpabennan banuanna dao batu lappa'. Saemi urang kamban nasaba' tu uai. Sia mapaliu bara umpamumbukki sia untu'bai tu banua, apa tae' naro'po', belanna umpoparandangan batu lappa'. Sia minda-minda urrangi te mintu' kadangku, apa tae' naturu'i, iamo dipasusi misa' to baga tu umpabendan banuanna dao to' bungin. Saemi urang kamban nasaba' tu uai, sia angin bara' mapamumbuk, anna tu'bai tu banua, ro'pokmi naumbassan male. Pakalan iato naupu'mo Yesu umpokadai tu mintu'na kada iato, lendu'mi tirambanna tu to buda diona pangadaranna. Belanna susi misa' to paa unnada'i tau, senga' bang ia na iatu mai pandita sura'na. Susimoto tu kadanna Puang Matua. Pa'pudian lako Puang Yesu. Tomatuangku sia sangsiulurangku sola nasang lan sanga pa'kaboro'na Puang Matua. Sipatu sielle'ki' ma'kurre sumanga' ma'pole paraya langngan tangngana langi'. Ungkurre sumanga'i tu mintu'na mamasena Puang to tumampata tonang napalempan tama alla' tangngami kamu to ma'rapu lan te tongkonan Banten. Tongkonanna Puang Sanggalangi' sola Tumba Ebo. Belanna Puang umpasikalai tu pa'inaanmi lan alla' tangngami massola nasang, migaragaimi pole te tongkonan iate. Minai umpamisa pa'inaan. Na totemo la mipasundu langngan lolokna, la mipaupu langngan pendaunanna diona ada'na sola alukna. Belanna iate tongkonan iate aluk banua, banua duang bidang. Ianna dipasundun alukna sola ada'na, biasa dipokada kumua ditallung alloi. Sangmai dipogau' te mai apa napogau' nene' to dolota allo inina. Ke dipasundunni ada'na te mai tongkonan, napokada nene' to dolota lako kita bati'na kumua disanga ma'ta'da. Ianna lan Gereja Katolik, dipassambayangan te mai nene' diponene' tu mangka urrarukki te diona tongkonan tu mendolo lambanmo kumua dennopa natorro salama'mo diona to tumampana. Ia sule la umpassambayangankomi kamu to ma'rapu lan te tongkonan iate mitontong bang misa' lan lu tengka-tengkana katuoan. Na allo totemo mirundunan tu diona ada'na, iamotu disanga ma'tarampak. Battuananna dinai umpopentarompak nasangi tu mintu'na apa la diangkaran sitetena, la umpasundunni langngan lolokna, umpaupui langngan pendaunanna, te diona ada'na sola alukna te tongkonan iate. Sia dibattuanni duka kumua ma'tarampak battuananna, iate tarampak kan marante. Kumua kamu to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao', salipapan nasangmo lan penaammi battuananna, marante tu pa'inaanmi umpogau'i, masannang tu pa'inaanmi umpogau'i te diona pangurrande-randean te allo totemo sae lako allo sitarru'na. Na lan te ma'tarampak iate, la tapenaran passakkena te diona tongkonan iate, la'biraka la kamu to ma'rapu tallang. Dopo ke kusinggi' tu tongkonan miperangi meloi apa tu ma'din iampar. Iamoto kupadolo lambanni tama alla' tangngata massola nasang, ke male na umpassakke tongkonan. Ia tongku inde mengkendek ke tae' tongkonan kupassakke. Pindan arek kenonongan 68 tongkonan kupassakke selama 8 taunna. Natambaina' passionatan rekke Rantepao kupassakki 10 tongkonan da, termasuk tongkonan layuk da tete Kesu'. Dipassakki to lima tongkonan da Kesu'. Kupadolo lambanni tu diona Puang sitongkonan ma'pempissanna. Pusat sejarah. Battuananna dinai unnosso' nene' diponene' tu dadi dao mai te tongkonan iate, iamotu tongkonanna Puang Sanggalangi' sola Sibali sola Tumba Ebo. Nadadianni pira tau rokko sae lako kamu masola nasang tu sirampun lan te allo totemo. Sitandan melokomi kumua io le solaku to belanna tongkonanki sola tu disanga tongkonan Banten, tongkonanna Puang Sanggalangi' sola Tumba Ebo. Pasti nigarai musilami to sejaranna domai. Silsilah ba'tu passalu nene', misitandan kamu rapa. Kumua to misa' rokomi pole. Ma'penduanna lambang kebanggaan, tangia lambang kesombongan. Dipobangga ke denni tongkonanta, minda kamasannang ke melo tongkonanta, kumua mole tongkonanmu. Do Randanan disanga tongkonan Banten, tongkonanna Puang Sanggalangi' sola Puang sola Tumba Ebo. Masannangki' ke sipatuna-tunaki' solata, nakua den siaraka tongkonanmu, nakua den, inde to. Ma'pentallunna alat pemersatu. Iate mai tongkonan iamo pamisa' pa'inanta. Kamu to ma'rapu tallang, to ma'kaponan ao', tu dadi dao mai te tongkonan iate. Minai umpamisa' pa'inanni. Susi tonna diharuk, tonna dikassai te tongkonan iate migarai passalu nene'. Mibenni te mai rapu kumua tongkonanta la dikassai, indekomi tapamisa' pa'inanta massola nasang. Iamoto ke digarai tongkonan kianu, den te diona kada nasedang sarong nene' to dolota lako kita bati'na kumua, ianna digarai tongkonan tia pemali ke nasisorongiki' bane. Kupokadaungan te kemali napassakke tongkonan. Apa battuananna? Belanna iate tongkonan digaragai butuhkan dana. Jadi parallukomi la rokko te kamu rapu, mirokkoi te diona mintu' apa dipogau', dirokkoi unnalaki' katan. Ma'apai? Kupokada te kumua, bagi bani dalle Puang Matua, do tangngana langi' lako kamu to ma'tongkonan iate, na tae' bang kamu minnala katanan tonna digaragai te tongkonan iate, ma'koko kale pa'bangkumi kamu, napasalaimi Puang Matua dalle. Belanna iate mai nene' diponene' mangimbo langngan olona to tumampanna nakua, ma'mallo-mallomi nakua, bati'ku oyong Puang noka manika'na situru' sola padanna rupa tau. Napasiserongini bane. Pemali pa'pai kararo, battuananna, ianna dibagi pa'jukan pemali ke dibagi ratai. Pa'pasusian 10 dadi dao mai te nene' diponene', pemali ke dibagi ratai 10 tu pa'jukan. Ma'apai? Belanna memang kita pa nampa mala'bi'na Puang Matua melo nasang dalle'ta, apa denni tu la'bi melo. Iato buda-buda nabenni Puang Matua, sorong duka buda-buda. Belanna iate mai barang apa sattu ri ulu batang kaleta. Ke malemiki' sau', indamo la umpoapai. Iamoto paralluki' tapemanda te mai kada nasedang sarong nene' to dolota lako kita bati'na. Iamo umpamisa' pa'inanni kamu to ma'rapu, tontong sangkutu banne unnisung sangboke amboran. Belanna Puang ia tontong rinding pala', ungkulambu tarunokomi lan lu tengka-tengkana katuoan. Ma'penna'pa'. Tempat pelaksanaan kegiatan. Susinna ke denni te mai bati'mi sumurruk kamarampanan kapa' umpakulea passulean allo, mipeloloi tu tongkonanmi minai ma'dokko. Siporannu belanna langkomi pangurrande-randean. Dipeloloi tongkonanmi. Dinai umpamatasakki tu diona alukna sola da'na rampanan kapa', minai umpamarrai tu diona kasanginammi kamu mintu' to ma'rapu tallang. Tento ke denni to sisala tindo silenda-lenda pangngimpi, dipeloloi tongkonanta tanai unnisung ma'dokko dao te alang, ussaluruntunni tu kada la dipobalo', la dipomarendeng, susi lan passambayangan ina, diindanan pa'kalukuan, ditambai pa'minakan, na disalurundun tu nene' diponene', tu la tapomelona, belanna dikua to misa'. Tento ke denki supek lan mai ala tangngana pa'rapuan dipeloloi tongkonanta tanai tongkon. Sipopa'di' sidikkanan belanna to misa'. Iamoto kukua malendu' ia kapuanna gai'na te mai tongkonan digaragai. Tento te diona alang. Alang di Bandorara tallu bilanganna. Apa fungsinna, ma'peppissanna. Dinai undanna pare tallu bulinna pa'tinduanna kete tallu etengna. Ma'penduanna, dinai unnisung ma'bisara ke denki silenda-lenda pangngimpi ba'tu sisala tindo, na diangkaran tu la dipomelona. Tento ke denni te mai rapu supek lan mai ala tangngana pa'rapuan tanai ma'dokko tongkon. Sipopa'di' sidikkanan. Sia la'biraka ke denni te mai pangurrande-randeanna ne te mai torro to matuanta massali alang. Belanna iate mai tondok diamberan diindoran. Tapangke te mai to matuanta. Takasiri' te mai to mendadianta, tu mangka umpemeloki sia tontong urrinding pala'ki lan lu tengka-tengka. Tae'mora ko la umpemala'bi bangi te khotbah. Apa kadanna Puang Yesu kutarangi ina kumua, minda-minda umperangi te mintu' kadangku naturu'i, iamo dipasusi misa' to kinatu umpabendan banuanna dao batu lappa', saemi orang kambang, bla, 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 tae' naro'po' belanna umpoparandangan batu lappa'. Apara batu lappa'na katuoanta, tae' senga'na taenna kadanna Puang Matua. Apa batu lappa'na te mai tongkonan? Kadanna Puang Matua tu kanannu, tapogau'i belanna bati' to kinaaki, bati' to manamanki, mipapayanni kamisaranni massola nasang. Iate kada kinaa ba'tu manaman, tae' natassu' bang ri tongka' dililata. Iapi nadisanga kinaa tu pia, te mai anak midadian bongsu mikianakan, ke lenni sanglindo susinna tapogau', nalendu' dio tingayomi nakuami, "Tabe' nene', tabe' ambe', tabe' indo', siulu' massola nasang." Oh, kinaa tinde pia. Indan anak, anakna Pong Anu sola Indo' Anu posalai pole'na sa'dang tomatuanna inang ma'bulo lollong ma'ao' tangke lesoan. Tassu'mi dio tongka' dililana padanta ma'rupa tau nakua kinaa tinde tau. Manaman belanna manaman tomatuanna. Apa ke denni sanglindo susinna tapogau', nalendu' te mai bati' midadian, natengko lullu'komi kamu tomatuanna, nene'na, siulu'na. Tassu' dio tongka' dililami kumua indanna anak. Posalai pole'na sa'dang tomatuanna susi to sipa'na. Iate mai bua kayu tae' naronno mambela io mai oto'na. Tento, ianna manaman tomatuanna bisa dikua manaman tu anakna. Ianna tang manaman tomatuanna belum tentu kumua manaman anakna. Iamoto mai Te mai bua kayu tae' namambela ronno' ia mai oto', mandapi' mase ia. Iamoto siulu' massola nasang. Napamaleso dukai lan mai pa'basan ma'pempissanina lan mai serammu piada' kumua, tete dio kakinaan la dibangun tu misa' banua, sia tete dio tangnga' melo na dipabantang ba'tu dipamatoto'. Tete dio kapaissanan na diponnoi tu mintu'na bilikna ianan keangga' sia maballo sanda rupanna. Tete dio kakinaan na dibangun tu misa' banua. Belanna Puang ussorongangkomi painan melo kamu to ma'rapu tallang. Migaragaimi pole te tongkonan iate, tu natiro mata duanta, la dipasundunmo alukna sola ada'na, kumua dennopa na iate diona pangurande-randean mipogau'. Ma'din la sundu langngan lolokna, upu' langngan pendaunanna. Na iate mai dalle, tontong la bongsorankomi Puang Matua susi tu nawakili te diona. Apa dipade' bandera dipabendan dio iamotu bate, la napotete lambanan te mai dalle, la tama alla tangngami kamu to ma'rapu. Dennopa nadadi susito. Amin. Marilah kita menyatakan iman kepercayaan kita. Aku percaya akan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Taparampo tu diona pangandota ullendui dua umat. Puang Matua Ambe' makuasa sia liu kaboro', Kamu musedanan rannu matoto'ki, kisanda tonganni kumua Kamumo kalimbuang bobana mintu' passakke, iamoto angki massambayang kumua, O Ambe', tontongkomi umbenni kamatotoran sia sumanga' pa'kamaya, tu mintu' to miben passanan ungkambi'i taummi lan kombongan sallo', anna pana'ta'i tu passanan tengko iato situru' lalan katonganammi, kumua anna iatu kombongan sallo' la tontong matinuru' umbangunni tu katuoan mengkaola mati kalemi, sia katuoan naponnoi kasipakaborosan lan kasikamayan. Kipalaku, o Puang. O Ambe', tontong dukakomi umpakananna'i sia umpatudui tu mintu' to ma'parentaki randuk dao mai madaona sae lako lan te lepongan tondok iate, kumua anna tontong matinuru' unnayokai to buda situru' kakinaan, anna iatu to buda ma'din umbangunni tu katuoan naponnoi kamisaran, kasitulungan sia kamarampasan. Kipalaku, o Puang, ammi tarimai te passambayangki. O Ambe', tontongkomi umpalempanni passakke marudindimmi, sia pasombuanni kamamaseammi te to ma'rapu lan tongkonan Banteng, bati'na Puang Sanggalangi' sola Ba'bebo. Anna tontong tuo lan kasipakaborosan, kasikamayan, kasikamaliran, na kasidikkanan misa' sola misa', ondong raka tontong tuo mengkaola mati olomi, sia tontong umpangke'komi lan mintu' lalan katuoanna. Kipalaku, o Puang, ammi tarimai te passambayangki. O Ambe', passakkei tu lolo patuanna sia lolo tanananna to ma'rapu tallang lan te tongkonan iate, anna tontong memba'ka'. Passakke dukai tu mintu' pengkaranganna anna tontong nanai umpapayan kamengkaolan mati' olomi, sia pa'kamaya lako padanna rupa tau, sia nanai nenne' untarima silasanna la napotuo umpangke'komi sia unnala mase padanna tolino. Kipalaku, o Puang. Ammi tarimai te passambayangangki. O Ambe', tontongkomi umpasiriai kamasakkean sia kamarampasan tu mintu' taummi lan te lepongan tondok iate, anna tontong ungkaritutui, umpasomboi tu katuoan naponnoi kamisaran sia kasiturusan sia kasitulungan. Passakkei tu mintu'na sara' pengkaranganna, dakaran kandena, patuoanna, tanan-tanananna, kumua naullendu'i iannato, tontong natarima dio mai kamu tu silasanna, la napotuo tontong mengkaola mati' kalemi, sia unnala mase padanna ma'rupa tau. Kipalaku, o Puang. Ammi tarimai te passambayangangki. Iamoto, o Puang, tu pangandona taummi. Torro mamasekomi, o Puang, ammi tanding talinga sia milisu pala'i te passambayangangki, misorongangkanni tu apa la kipalaku situru' tu kirannuanna, ondongka situru' kamasorokan penaammi. Belanna Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Amin. Kita lanjutkan dengan persembahan. Passakkemi tu penala'ki, Sulo Lalan nomoro 146, lembaran nomoro 7. Napotanda Mammaseki lako Kamu, o Puang, kisanderan na penaangki. Ayat 1. Mintu'na to apa mangka Mipabengan, kisa'dingmo ma'iring anna iamo kamamasean. Passakkemi tete mala'ki, napotanda kamamaseki lako Kamu, o Puang, kisanderan na penaangki. Kita siapkan Kudus, Puji Syukur 395, lembaran nomor 8. Berdoa, saudara-saudari yang terkasih, supaya persembahan kita ini untuk pemberkatan tongkonan Banteng ini berkenan kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Semoga persembahan ini diterima di kemuliaan Tuhan dan keselamatan kita serta seluruh umat Allah yang kudus. Marilah berdoa. Bapa yang kekal dan kuasa, Engkau memberkati setiap rumah yang Engkau kunjungi, dan rumah itu menjadi rumah yang penuh damai dan sukacita, dan segenap keluarga besar yang diberkati mendapatkan berkat-berkat yang mereka butuhkan untuk kehidupan mereka di dunia ini. Sudilah memberkati tongkonan Banteng ini, memberkati persembahan umat-Mu, persembahan keluarga besar ini, kiranya menjadi berkat bagi keluarga yang mempersembahkannya, demi Kristus Tuhan dan Pengantara kami. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sudah layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan, bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Bapa yang kudus, dengan pengantaran Putra-Mu yang terkasih, Yesus Kristus Sabda-Mu. Melalui Dia Engkau menjadikan segala sesuatu, Dialah yang Engkau utus kepada kami sebagai Juru Selamat dan Penebus, yang menjadi manusia dari Roh Kudus dan dilahirkan oleh Perawan Maria. Selain melaksanakan kehendak-Mu dan memperoleh umat yang kudus bagi-Mu, Dia merentangkan tangan ketika menderita untuk melepaskan belenggu maut dan menyatakan kebangkitan. Sebab itu, bersama para malaikat dan semua orang kudus, kami memakamkan kemuliaan-Mu dengan satu suara bernyanyi. Kudus, kudus, kudus Allah, seluruh isi surga dan bumi menyembah di Kau. Hosana, Hosana, Hosana bagi Allah di surga. Diberkatilah yang datang, datang dalam nama Tuhan. Hosana, Hosana, Hosana bagi Allah di surga. Tuhan Raja malaikat, Hosana bagi nama Tuhan. Hosana, Hosana, Hosana bagi Allah di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti, dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-pecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya, seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya, seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Aku." Agunglah misteri iman kita. Penyelamat dunia, selamatkanlah kami. Karena melalui salib dan kebangkitan-Mu, Engkau telah membebaskan kami. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami, Leo ke-14, dan Uskup Agung kami, Fransiskus, serta semua rohaniwan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan Yesus Kristus, Putra-Mu. Dengan pengantaran Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu, Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran ilahi, maka marilah kita berdoa. Bapa kami di dalam surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi dan di surga. Berilah kami rezeki pada hari ini. Ampun. Yesus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku Kutinggalkan bagimu, damai-Ku Kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikan gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Amin. Damai Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Mari kita saling memberikan salam damai kepada sesama kita. Damai Kristus, damai Kristus. Anak Domba Allah, Puji Syukur 416, lembaran nomor 9. Lembaran nomor 9. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Saudara-saudari yang terkasih, lihatlah, inilah Tuhan kita Yesus Kristus. Inilah Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, dosa-dosa kita semua. Maka berbahagialah kita yang diundang datang ke perjamuan Tuhan ini. Tuhan, saya tidak pantas Tuhan datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Na lan di attunna lan te attu totemo la tanai tumimbu ullendu'i kalena Puang Yesu Karistu, kiparampui lako kita sola nasang to kumua iate katimimburattamo sola nasang, apa iatu la sambut ba'tu la timimbu yang beragama Katolik yang sudah sambut baru dan tidak mempunyai halangan. Siulu'ku sola nasang, ta maritti bang dio inan tu kitanna non Katolik, ta massambayang. Tuhan, Kau Satukan Kami, Puji Syukur 428, lembaran nomor 10, lembaran nomor 10. Tuhan, Kau satukan kami dalam perjamuan-Mu dengan makan roti ini, kami pun bersaudara. Pesta Kau selenggarakan, Kau sebarkan undangan yang serta dalam perjamuan akan hidup kekal. Bagai yang Engkau janjikan pada para rasul-Mu, dan kami percaya tulus hati, Dikau tak ingkar janji. Tuhan, Kau satukan kami dalam perjamuan-Mu dengan makan roti ini, kami pun bersaudara. Kala Kau serahkan roti pada para murid-Mu, Engkau nyatakan penuh cinta, terimalah hidupku. Itulah tanda cinta-Mu bagi kami umat-Mu. Kini kami satu dengan Dikau, kan mengabdi saudara. Tuhan, Kau satukan kami dalam perjamuan-Mu dengan makan roti ini, kami pun bersaudara. Maka kini sabda bahagia akan kami wartakan bagi orang yang sengsara, bagi hati yang hampa, dan kepada yang putus asa, orang miskin dan papa, agar nanti seluruh bangsa satu di dalam Roh-Mu. Tuhan, Kau satukan kami dalam perjamuan-Mu dengan makan roti ini, kami pun bersaudara. Saudara-saudari yang terkasih, marilah kita mohon berkat Allah untuk air yang akan digunakan untuk pemercikan tongkonan, rumah, alam, dan untuk kita semua. Juga kita mohon berkat Allah untuk garam ini, kiranya menjadi berkat bagi siapa saja yang diperciki dengan adi yang dicampuri dengan garam kudus ini. Marilah berdoa. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, Engkau menghendaki agar jiwa kami dibersihkan dan dianugerahi hidup ilahi berkat curahan air suci, sumber kehidupan dan sarana penyucian. Kami mohon, ya Allah, kuduskanlah air ini, sucikanlah air ini, berkatilah air ini yang akan kami gunakan untuk meneguhkan penghayatan iman kami, menguduskan rumah tongkonan ini, menguduskan rumah kediaman ini, menguduskan alam ini, dan menguduskan umat-Mu ini. Segarkanlah sumber-sumber kurnia-Mu dalam diri kami, supaya kami dapat menghadap Engkau dengan hati yang suci murni dan menjadi layak memperoleh keselamatan-Mu. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Mohon berkat Allah untuk garam ini. Allah yang Maha Kuasa, Engkau menyuruh Nabi Elisa mencampurkan garam ke dalam air, supaya air itu memancarkan kekudusan dan kesuburan dan berkat. Dengan rendah hati kami mohon, tunjukkanlah kasih sayang-Mu, berkatilah garam ini, kuduskanlah garam ini, sucikanlah garam ini, supaya siapa saja dan apa saja yang diperciki dengan air yang dicampuri dengan garam kudus ini diluputkan dari serangan setan, diteguhkan oleh kehadiran Roh Kudus-Mu, membawa berkat dan sukacita demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. O Ambe' dao Suruga, Sulo Lalan nomoro 207, nomoro 207. Tomatuangku sia sangsiulurangku sola nasang, maikomi taperangi passakkena Puang Matua te tongkonan iate sola mintu' to ma'rapu tallang. Ta massambayang. Puang Ambe' sumpu mamase sia lu kaboro'. Oto'na kasalamaran sia kalimbuang bobana mintu' passakke. Kipudikomi sia kipakala'bi'komi, o Puang, belanna Kamumo to pandena mintu' pande, tu mangka umbangun mintu' ma'dandan maritik, tu umbangun pa'rapuan torro tolino ullendui Adam sola Hawa, na sitarru'na lan lu simisa'-misa' pa'rapuan. Tento Kamu mangka umpasikala paenanna inde to ma'rapu lan te tongkonan Banten iate. Naurunganni unggaragai te tongkonan iate. Iamoto Puang, tae' senga'na tae' lanna kitingara langngan sangadinna Kamu mannari, o Puang, kumua passakkemi te tongkonan iate sola mintu' to ma'rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya, natontong unnangkaran kada situru' bisara misa bunganna. Tontong sangkutu banne unnisung sangboki amboran. Tontong sipalisunna pala' sipase'ponna kalepak. Tang sipairisan angin, tang sipasimboan darinding mintu' to marapu tallang angga to makapanuan ao'. Anna salangngan-langnganna mendaun sugi' dio batang ri kalena. Anna sakendek-kendekna menta'dianan dio tondon to batangna mintu' to marapu tallang angga to makapanuan ao' lan te tongkonan iate. Dennopa passakkena Puang Matua Ambe', pa'kaboro'na Puangta Yesu Karistu, sia pangrondongna Puang Penaa Masallo', tontong tonang lan alla tangngana inde to marapu lan te tongkonan iate, randuk totemo sia tontong selakona. Amin. O Puang to palullunganki, passakkemi tu lak sombana te tongkonan iate. Dennopa namatoto' untulaki tu diona longa situru' matoto'na kayu sulang masakassa'na tu lak somba, belanna Karistu Puangki. Amin. O Puang to palullunganki, passakkemi ranna te tongkonan iate. Dennopa na mintu' tu tau langngan te tongkonan iate, tang la tilende lentekna, belanna Karistu Puangki. Amin. O Puang to palullunganki, passakkemi ba'bana te tongkonan iate. Dennopa na mintu' tu tau tama te tongkonan iate, tang la titumbuk ulunna, belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa na mintu' tu tau langngan te tongkonan iate, la umparampoan kantua ma'banan sia suleng pokinallo kamabayanian, belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa na sali' iate tang la naissungi to ma'tangnga pa'barang-barangan, tang la naturangi doi lako to ma'tangga, anna porapa'i torro to ma'rapu tallang, anna poma'tanai torro to ma'kaponan ao', belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa anna dao sumbung inan kamammaran iate, tontong la ditannun tu kasiamasean, kasipakaborosan, la'bi raka painan bulawan, la lako padanna ma'rupa tau inde to ma'rapu tallang, la'bi raka nalangngan olona to kumombongna. Dennopa na mintu' tu tau mamma' lan te inan iate la mammi' mama'na sia melo tindona, belanna Karistu Puangki. Amin. Dentopa na mintu' tu apa dipana'ta dao te inan iate, la umpabu'tu karongkosan kamana-manan, la'bi kadalle mapadan tama lan tangngana inde to marapu tallang, angga to makaponan ao', belanna Karistu Puangki. Amin. Dennopa anna dao batu titanan tallu tirindu lalikan iate, tontong sakka' sadia tu la dikande'na sia la iru'na, na tontong siumpu issinna tu la napomasakke kule' inde to marapu tallang lan te tongkonan iate, belanna Karistu Puangki. Amin. Patoyangmi dio mai mintu' bala' te tongkonan iate. Pasikambelami ta'pan kila'. Patoyangmi dio mai lila mataranna uai saba', kamasagalasanna angin bara' sia kamasarusanna api ma'lana-lana. Patoyangmi ba'tana padang sia pamabello rassakna tangnga rante. Pamatoto'mi kuasanni, o Puang, situru' matoto'na kayu sura' makassa'na patongkon, belanna Karistu Puangki. Amin. Sambil memerciki keliling ini, silakan bernyanyi. Maikomi tapadanni passakkena Puang Matua, te alang dibando rara' tallu bilanganna. Ta massambayang. Puang Ambe' to kumombongki dao tangngana langi'. Kami panampa mala'bi'mi torro tolino sola pare tallu bulinna ma'kada to kumua, tonna manda' palan baka disura' takke buku nene'na pare tallu bulinna. Bintin pa ia lan tumba lan dianggilo to dolo kapuanganna ke'te' tallu etengna na ma'kada nakua, mapussang na aku lan baka disura', makamu na aku lan tumba lan dianggilo. Ma'kadami tu Puang nakua, kusanga melomo inanmu lan baka disura', kusanga kasallemo inanmu lan baka disura'. Mebalimi takke buku nakua, Tang melo dadingku lan baka disura', tang kasalle garagangku lan tumba lan tiang gilo. Ma'kadami tu Puang nakua, na umbamo natiro inanmu la munai mentamben? Mebalimi takke buku nakua, la malena' ku rokko randanna limbong angku sisaranak lombu masakka. La songlona' ku rokko tetungna minanga angku sisaladan tana madurinding. Angku tang tipodo lolo, angku tang sumpu waka', anna sumarre-marre loboku, anna ma'ganda-ganda naungku, angku langngan makianakan, angku kendek menta'bianan. Anna pamuntu tang tipekna' sangserekangku torro tolino, anna pomata sangpadonanku tau mata. Iamoto Puang angki malako sunnati kalemi to kumua, passakkemi te alang dibando rara' tallu bilanganna. Tu la dinai unnanna pare tallu bulinna pa'tindoanna ke'te' tallu e'tengna. Anna maringki parenanna inde to ma'rapu tallang, anna makamban ianan diong lisu kala'na. Anna tontong sangkutu banne unnisung sangbokian borang. Passakkemi bangana te alang iate, dennopa namatoto' untulangki tu diona issinna te alang iate, situru' matoto'na banga, sura' makassa'na patongkon. Passakkemi luangna te alang iate, dennopa natontong siumpu issinna, tu la napomasakke kuli' inde to ma'rapu tallang angga to ma'kaponanao lan te tongkonan iate. Passakkemi salinna te alang iate, dennopa namintu' tu apa dipanata dao te sali alang iate, la umpabu'tu karongkosan kamana-manan, la'biraka dalle mabanan tama la tangngana inde to ma'rapu lan te tongkonan iate. Passakkemi tarampakna te alang iate, pamatoto'mi kuasanni, o Puang, belanna Karistu Puangki, tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Maikomi tapedadi passakkena Puang Matua te bate iate. Tama yang Puang Ambe' to kumombongki do tangngana langi', tu Puang mangka ungkombong langi' sola lino sia mintu' issinna, la'biraka tu mangka umpadadi torro tolino. Malako sundunkan mati' kalemi, o Puang, kumua, kipassambayangan te mai mintu' to ma'rapu tallang, to ma'kaponanao, tu unggaragai te bate iate. Kikanassaimo, o Puang, tu pa'kamaseammi lako te to ma'rapu tallang, to ma'kaponanao, lan te tongkonan Banten iate, tu mangka umpabendanni te bate iate, tanda tasikna manurun di langi', toding bulawanna losson di Batara. Napolalan manurun di langi', napolambanan losson di bentoean. Iamo digente' to dierong sussareanna, dibulintong pembokoranna, ma'rinding mawa' ma'kulambu dopi langi'. Tontong diposussarean matoto', dipotandan mala'bi'na katuoan. Dao te kuli'na padang, dao te lipu sanda kasalle. Iamo to Puang Matua dao mai tangngana langi', iamo Puang samba batu lalikan dao mai masuanggana to paonganan. Iamo to Puang passakkemi te bate iate. Porami wai sangpindan, pipikkimi tana'tak sanggori-gori. Dennopa napopa'paraya napoparaya, napolalan passakkena Puang Matua, napolambanan rapak-rapakna to kumombongta. Nalempan lako kita massola nasang, nama'bolloan barra' langngan te tongkonan Banten iate, nama'tongka kinande rekke te kaisungan dimaya-maya, napomaupai to marapu tallang, naporongkoi to makaponan ao', randuk totemo sia tontong selakona. Amin. Kipassakkemi te pandoko dena iate. Sola te mintu' apa nangkaran inde to ma'rapu. La urrundunan bule tu diona ada'na sola alukna te tongkonan iate. Dennopa namembua sia menta'bianan lako bata dikalena, belanna Karistu Puangki. Amin. Semoga kita baca-baca komen dulu. Oke, dari Set. Salam dari kami anak almarhum Peter Paseno. Tuhan Yesus memberkati, amin. Frans Palobo. Putri with wife Ferry. Oke, oke. Selalu Om Pastor. Ambe' do suruga tiromi anakmi, kipalakumi pura lindo masakke. Puang Ambe' mamase, pura lindo masakke, pura lindo masakke. Lino tae' kiapa, susi kamu. Tu torro do Puang Ambe'ki, Puang Ambe' mamase, pura lindo masakke, pura lindo Saudara-saudari terkasih, mari kita menutup serangkaian pemberkatan ini, kita persembahkan tongkonan Banten ini, alam ini, rumah Maria. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Marilah berdoa. Tuhan Allah kami, betapa mulia nama-Mu di seluruh bumi. Engkau telah memberkati tongkonan ini. Engkau telah menguduskan tongkonan Banten ini. Engkau telah memberkati rumah kediaman keluarga ini. Engkau telah memberkati segenap alam ini. Dan Engkau telah menguduskan segenap keluarga besar tongkonan Banten. Berkatilah keluarga besar ini, di mana pun mereka berada, apa pun yang mereka usahakan, anak-anak mereka menjadi anak-anak yang terberkati, dan mereka terus menjadi berkat bagi banyak orang, ke mana pun mereka Kau utus. Demi Yesus Kristus, Putra-Mu, Tuhan dan Pengantara kami, hidup bersatu bersama di Kau dan Roh Kudus, Allah, kini dan sepanjang segala masa. Amin. Kita mohon berkat Tuhan. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Segenap keluarga besar Tongkonan Banten, anak-anak, pekerjaan dan usaha, senantiasa diberkati dan dibimbing oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara terkasih, dengan ini perayaan Ekaristi, pemberkatan Tongkonan Banten ini, pemberkatan segenap keluarga besar ini, pemberkatan alang ini dan rumah kediaman ini telah selesai. Syukur kepada Allah. Kita pergi, kita diutus. Amin. Kipenaniankomi Sulo Lalan nomoro 206, lembaran nomoro 12, nomoro 12. Kipenaniankomi, o Puang Matua, parannu nasangkanni umpenombaikomi. Kami anakmi, tontong umpudi sangammi, o Ambe'. O Puang Matua, mipatiroanmokan kamamaseanmi. Mipasaeanmokanni tu kamasakean. Kami anakmi, tontong umpudi sangammi, o Ambe'. O Puang mamase, apa kipabalaran pa'kamaseanmi. Anna buda tonganmo miparampoankan. Kami anakmi, Iya, bisa ke ma'foto-foto do sola pastor, iya. Iya. Ndete nene ma'foto. Iya, foto, foto, foto. Iya. Tae' iya, tae' iya narapa. Manda tandena. Iya, ma'foto komo. Bisa. Ambil gambar bersama dengan pastor keluarga besar Puang Sanggalangi. Ya. Yo, welang mako to ya, nama foto do kopi to sanga duru yo, yo. Bisa juga ini teh supaya lelo. Bisa berdiri di bawah sini. Satu, dua, tiga. Oke. Ya, yang berikut keluarga Puang Sanggalangi yang belum, silakan. Ya, silakan. Ya, kalau sudah ini per nenek. Ya. Oke, satu. Satu, dua, tiga. Lagi, banyak satunya. Satu, dua, tiga. Lagi. Cara bebas. Oke, ya. Bebas. Bebas. Mana berkatnya tuh? Oke, weh, mantap, weh, luar biasa. Ini Puang Dapal ya? Oh, campur ya. Kalau sudah itu per nenek. Ya. Ya. Jadi pasti ditandai matu nenek ini ya. Keluarga Puang Dapal, sesudah itu Puang Moki, sesudah itu Puang Nek Tambi, sesudah itu Nek Batau, sesudah itu Nek Bota. Silakan. Siap-siap. Ya, ini Nek Dapa. Nek Dapa. Nek Dapa. Oh, nakua Pastor Nina, ambai tai bang mi masalu nenek dari tadi nenek ini. Ya. Ya, keluarga Puang Nek Dapa, silakan. Sesudah itu Nek Moki. Sesudah itu Nek Moki, sesudah itu Puang Nek Tambi, sesudah itu Nek Batau, sesudah itu Nek Bota, sesudah itu yang Tamanang. Ke denni bati'na. Ya, rapa'-rapa' ko pertama. Nah, alai. Ya, atur rusuh dengan baik. Ah, ada apa foto kan ya? Tapi Pak kamera. Iyo. Nah, tak kira mau bentuk itu ke. Satu. Dua. Tiga. Tunggu, sabar, sabar. Sabar dulu, Lei. Kita pelan-pelan dulu, geser videonya supaya kelihatan semua. Siap, Puang Nek Moki. Ya, Nek Moki. Dipimpin oleh Bosku Dian. Silakan, Nek Moki. Oh, ada tadi tante yang terima deh. Ada di tadi pas. Nenek Dani, yo, buka. Yo. Oke. Oh, ya, oke. Komandan Dani. Ya. Oh. Ya, atur baris. Kamera ya, kamera, kamera tahu itu apa viral. Isi, isi. Bisa ini ya, bisa lampu itu. Ya, yang Moki, Moki. Ada apa melo dok ike taruh buda tope itu ya. Satu. Oke, siap-siap. Dua. Tiga. Satu lagi. Satu, dua, tiga. Pelan-pelan dulu, video dulu. Video. Ya, biar kelihatan dengan jelas, kita kasih dekat-dekat. Ya, sabar, sabar. Ya, ini keluarga batinna Nek. Oke. Ya, oke. Oke, mantap. Silakan Puang Ne' Tambi. Puang Ne' Tambi. Oh, male ko mo ma'foto-foto tersendiri inde to lu tongkonan to. Aku panatur itu dia nanti. Ya. Puang Ne' Tambi, silakan. Sini, Kak. Iya, iya, HP nomor. HP nomor. Halo. Mantap. Oke, Bu. Iya. Berbeda itu, oh, dikit, dikit. Iya, berarti Puang Ne' Tambi. Sebelum itu aturna. Kalau masih ada keluarga, taruh bulanna Puang Ne' Tambi. Satu, dua, tiga. Ne' Batau, Puang Ne' Batau, silakan. Ianna mangka te taruk bulanna Puang Randanan jong mai Salassa. Ya, nah, sadia. Ya, taruk bulanna Puang Batau. Satu, dua. Puang Ne' Bota, ke Den sei taruk bulanna. Ya, selesai. Puang Ne' Bota denraka? Tae'pa, iyo, Puang Randanan dolo. Taruk bulanna Puang Randanan. Taruk bulanna Puang Randanan. Oke, makasih. Halo, hai. Iya, iya. Ya, maju-maju di depan. Ya, atur-atur di depan supaya bagus. Ya. Ya Allah. Ya Allah. Ya. Ya, sudah. Oke. Oke, satu. Opu dari Ayong Mai Palopo bisa juga mengambil gambar. Ya, nanti ditemani Pak Ketua dengan beberapa keluarga dari nenek, Puang Sanggalangi. Oke, Om. Oke, ketua satu dan ketua tiga. Oh, mendampingi. Oke. Halo, Tante Erna. Felix Panggobo, oke, Elis Padidi, salam dari kami. Bati'na Ne' Moki. Oke. Salam dari bati'na Ne' Tambi. Oke, Petra Leri. Oke, Frans, salam dari ampona Ne' Dapa. Ne' Dapa, Ne' Moki. Oke, Frans Palobo, Sirus Palobo. Oke. Dua, dua. Iya, dua. Ya, terima kasih. Oke, terima kasih. Ya. Kusanga kita mo to naatur itu yang mau ambil gambar sama lapangan kan aja. Ya, oke, baik. Habis memoriku lah, kami bisa foto. Oke, baik ya, terima kasih. Kita lanjut lagi nanti. Oke, kita istirahat dulu keluarga yang orang memantau dari jauh. Kita istirahat dulu sebentar karena kita mau makan.